hrinṭhannak kong kha a chim kho hlei lai lo. Cucaah cun atu i Halkha i khuathar kai pumhnak Gospel Baptist kum chungah hin thlali hi an i manh hnga maw? A dang vialte cu thlariat chung cu an i manh lo. Thlarau tlau tlaihnak ah Khrihfabu ah an luh lo hmanh ah innchungkhar ah home crusade ah an lut i thlarau tlau an tlaih khawh ning hi khuaruahhar bak si. Cucaah cun kha bantuk evangelist ca i Pathian nih a kawhmi an um i cucu a hrin ṭhanmi lawnglawng an si lai. Hrin ṭhan lo cu na ngah bak lo si ko. Cucaah cun Lairam Baptist nih evangelist a ngeihnak ding hi cu a har bak lai. Zeicahtiah cun hrin ṭhanmi an tlawm tuk. Rianṭuantu lakah mu. Cu atu ah biaṭhalo le cang hlah sehla mah zong na kan theih te kho men ka van chim ta lai i Hakha Zion ah senior pastor a rak ṭuan pengmi atu cu pension cang rua. India ram ah Bible siang ka kaipi mi si cu mu. Pumsa le ka hawikom dawh si cu. Reverend Ngun Thawng Mang kha. Voikhat cu Thantlang Baptist Church nih crusade ah an sawm i a zan khatnak cu a mian tam ngai i a zan hnihnak ah cun an hong zor i a zan thumnak ah cun an zor tuk cang i a zan linak cu an dong an ti. A ruang cu zei? Crusade a tuah kho lo. Mu. Crusade tuah khawhnak pahrang a nei lo. Talent an Pathian nih laksawng a pe lo. Cucaah cun evangelist kan ngeih lai ti lawng na ngah lo. An ngeih dingmi kha pakhatnak ah a hrin ṭhan mi a si lai. Khamhnak kong fiang tein ai hngalmi a si lai i amah ai hngalh hnu lawnglawng ah midang sinah khamhnak thawngṭha a chim khawh lai. Cucaah talent a ngeimi a si a herh. Nizan ah khan ka chim i Mizoram Baptist kong ka chim. Mizoram Baptist cu evangelist 60 renglo an nei annih cu. Khrihfabu bak nih an neihmi si. An headquarter pi nih recognize an tuahmi si. Mah khaka ah khan local church pakhat khua pakhat i local church nih khan kan head an ti ahcun headquarter ah ca an ṭial i thawng an thanh i phone phone kha kan khua ah team a team minung 60 hrawng team an nei cu mu. Mah cu team cu kan herh ee ra hna seh law an nan ti lai headquarter ah thawng an thanh lai. Cuticun kha team headquarter na kuat hna lai. Khakha an kal ning si. Cucaah Mizoram Baptist nih cun evangelist talent a ngeimi, evangelist ca kawhmi, a hrin ṭhanmi, crusade a tuah khotu minung 60 hrawng an um. Anmah tein evangelist an vak lo. Khati khan an um. Cu bantuk cu Mizo ram nih an neih. Amah belte cu lahkhah an pe hna lo. Pasitor bantuk in lahkhah pek an si lo. Ti crusade an va tuahnak khua le ram paoh nih khan laksawng an rak pek tawn hna i anmah pumpak zong an pe lo. Annih cu team in an um. Panga paruk hna an si cu mu. A team in an um i kha a team caah khan laksawng khan pek hna. Cuticun mirum pawl nih khan kha team caah khan laksawng kha atu le tu headquarter an kuat. Mah kha kha taksa lei an nunnak caah an hmanmi a si. Cucaah a ṭha Mizoram ah Baptist an i hruai ning hi cu mu special taktak si a ṭha tuk i. Bantuk han Laitlang ah kan um ve lai ti si law a har ngaingai. Asinain ka chim cang kha atu i kan nih gospel Khuathar Baptist nih cun evangelist pahnih kan neih hna i manh caan an nei bak lo. Crusade an nei an tuah zungzal. Khati khan kannih cu kan ngei. Kha bantuk khan Baptist pi zong nih hin a ngeih khawh. A timh ahcun a ngeih khawh. Kan herh bak ti kha hngal hna sehlaw cu Pathian zong nih a pek ko hna lai. Zeicah Pathian cu zeizong vialte hngaltu a si i nizan a kan cawn kha Khrih nih laksawng panga a Khrihfabu ca a pekmi si. Khrih nih a hngalh. Tu ahcun Laitlang Baptist cu kha evangelist caah khan innka van ong hna seh. A Khrihfabu nih hin pastor lawng ngei ding kan si lo. Evangelist kan ngeih bak a hau timi innka van ong hna seh law Pathian laksawng comi an um ko lai. Mu.